Tuzaan hi Hosanna Ministry hmangin online thawngṭha kan i hrawm a zan thumnak a si. Kan Pathian nih lam a kan hruai i hmun le caan ṭha kan pek caah amah nih sunparnak vialte co sehlaw hi thawngṭha aa hrawmmi vialte nan cungah Khrih vailam Pathian ṭhawnnak hmual nih a herh ningin rian ṭuan ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah! Aw a thianghlimmi Jehovah kan Pathian nung, online hmangin nangmah nunnak thawngṭha Khrih vailamtahnak biacah ngai ṭhan dingin na kan pekmi hmun le caan hi Co awk a tlakmi kan si ruangah si loin na zaangfahnak thawng si kan i lawm tuk i tuzaan zongah hi thawngṭha aa hrawmmi vialte cungah Khrih vailamtahnak nangmah ṭhawnnak hmual cu a herh ningin phan sehlaw an nunnak ah a herh ningin rian ṭuan hram ko seh. Cu nih nangmah sunparnak a langhter i na mi le caah Thlarau lei thluachuah ngan bik i a can ṭhan nakhnga na kut thianghlim chungah kan hman laimi caan kan nunnak vialte chan in Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuzaan ah hin thawngṭha ka chim hlan ah cauk pakhat te nizan ti ni ah khan ka sinah a rak phanmi a um i mah hi cauk hi A ṭialtu cu Timote Suilian Mang le Gordon Za Ṭhio le keimah kan si. Kan ṭialmi cu zaangfah zumhnak thawngin khamhnak a co cangmi hi a zeitilei hmanh in a tlau khawh ti lonak kong Baibal caah hmun i kan ṭialmi a si. Cu caan hi cauk hi uk zakhat te lawng ka sinah a rak phan. A duhmi nan um a si ahcun atu ka umnak inn ah hin i hmuh khawh a si. Hi cauk hi a man cu uk khat ah 2000 a si. Tuzaan hi kan tlangtar Khrih vailam timi kan ngaih a zan thumnak ding a si. A zan khatnak ah khan kan tlangtar hrambunhnak Baibal ca a umtuning, a ṭialtu lungput le a ngaitu hna an dirhmun he zohchih in biahram thawknak bantukin kan ngai i a zan hnihnak ah zahan zan ah khan Khrih vailamtahnak hi Pathian nih vawlei a rak ser hlan in tuah dingah a rak i tinhmi a sinak kong kha Baibal ca hmangin ṭha tein kan ngai. Tuzaan a zan thumnak zongah kan tlangtar a simi Khrih vailam misual khamhnak kong he aa pehtlai in tuzaan ah hin cu Khrih vailamtahnak vawlei ser hlan ah Pathian nih tuah awk i a rak i sehchihmi le a rak i timhlamhmi kha a taktak in A tlin hlanah Pathian nih zei bantuk in dah a rak langhter timi kha Biakam Hlun cauk hna hmangin tuzaan ah hin kan zoh lai i a pakhatnak ah kan van zoh dingmi cu A hlan ah Genesis tiah kan rak theihmi hramthawknak dal thum caang 15nak te hi ka van rel lai i ṭha te Pathian bia ngai dingin kan sawm hna. Cun minu he nan karlak ah ralnak ka chiah lai i Na tefa le a tefa zong ral an si lai. Nang nih a kedil kha na khuai lai i anih nih na lu kha an khuai lai, tiah a ti. Tuzaan i atu i kan relmi Baibal kha Pathian nih hlengtu rul a simi chiat a serhnak bia a si. Genesis timi hi kan pale nih Baibal an rak leh lio ah let loin an rak hman caah Genesis tin atu tiang Laimi nih kan theih. Asinain Falam kan unau pawl nih hin a dihlak in an rak leh. Moses cauk panga hi an rak leh dih. Kawl zong nih an rak leh dih. I Mizo nih hin an rak let ve lo. Kannih Hakha kan let fawn lo. I Baibal ka rak leh tikah hin hika hi ka leh a ṭha ko tiah ka thinlung ah fehter a si i cuticun Genesis timi cu a sining tein chapmi le zuhmi zong um loin hramthawknak tiah ka leh i atu tiangin ka hman. Hi hramthawknak cauk ah hin dal khat chung kan zoh tikah zeidah hram a rak i thawk kan ti si ahcun atu i kan hmuhmi van le vawlei i a ummi thil vialte cunglei ah nika thlapa le arfi hna le hi vawlei ah Thing le ram le rili le a chung i a ummi saram phun kip hna ai thawknak a si. Cucaah hramthawknak ti hi van le vawlei a tawinak kan chim ahcun van le vawlei hramthawknak. Dal zei hramthawknak dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun zeiti set in dah minung hi a hram ai rak thawk timi kha kan hmuh. Dalkhat ah khan Pathian nih minung a sernak kong cu a chim. Amah muikeng in amah he khatnak ah minung a ser timi a chim nain zei a ser timi a chim lo i dal hnihnak cun zeiti set in dah minung hi ser a rak si. Cun dal hnih lila ah Pathian nih Adam a nak ruh a lak i minu a sernak kong kan hmuh ṭhan i cu zeiti set in dah minung hi ser a si timi a hramthawknak cu dal hnih kha a hung si. Tuzan ah dal thumnak kan hun relmi ah hin zei hramthawknak dah dal thum a um? Dal thum ah hin hramthawknak a tlawm bik in phun thum tal kan hmuh. A phunkhatnak cu zeitindah sualnak nih minung nunnak ah hram ai thawk? Cucu caang khat in caang sarih tiang ah kan hmuh. A tawinak in kan chim ahcun Satan nih rul hmang in minu a hlen i ei lo ding thei kha ei in Pathian nawl a buar. Adam cu Baibal nih chim bantukin Satan nih rul nih a hleng lo nain an nu a hlen cang caah an nu kha thih hnawh in ei lo ding thei Pathian nih a chimmi kha a ei hnawh i a thihpi. Cu kong cu kan hmuh. Minung nunnak ah sualnak nih rian zeiti set in dah a rak ṭuan i zeiti set in dah ai thawk timi kha dal thum ah hin caang khat in caang sarih kan van hmu i caang riat in kan van zoh ṭhan tikah caang 13 tiang ah zei hramthawknak dah kan hmuh ti si ahcun mission hi zeitindah a hram ai thawk timi kan hmuh. Christian kan sinak ah kan holh tluk i kan hmanmi tampi lakah pakhat cu mission a si. Mission timi cu a sullam taktak cu rian pakhat khat ṭuan ding i a hlei khun i thlahnak khi mission timi cu si. Mirang nih send out for special task a ti. Kan nih Christian nih mission rian kan ṭuan kan timi cu Khrihfabu pakhat nih maw asiloah minung pakhat zong nih thla. thlarau a tlaumi hna va kawl dingin mi kan thlahmi khi mission rian a si. Hi kan mission rian hi khuazei in dah ai thawk kan ti si ahcun hramthawknak dal thum caang riat in caang 13 ah khan ai rak thawk. Cu zeidah a si ti ahcun Adam le Evi cu Pathian nawl buar in zan a kan ngaih bantukin ei lo ding the in ei caah an ei ni bak in an thi. A sullam cu an Pathian he an i ṭhen bak. Pathian an kaltak, an zamtak, Baibal chim bantukin an i thup. Asinain caang riat kan van zoh tikah cun Pathian cu zanlei sang ah Eden dum ah a ra i amah sinin ai ṭhenmi Adam cu a kawl ṭhan i biafang biapi ngai mi caang kua kan hmuhmi cu Adam khuazei dah na um ti si. Cu nih a langhtermi cu fel le fiang tein Adam cu a sertu he an rak i ṭhen cang. A rak tlau cang ti a si. Cuticun Pathian nih a tlaumi kha a rak kawl ti cu kan hmuh. Van khualipi a umnak kaltak bakin a tlaumi kawl ah Pathian cu Eden dum ah a ra timi ruat hmanh u. Cucaah kan Pathian hi mission Pathian a si ti kan philh lo dingah a fekmi thlen khawh lomi a hmunmi biatak a si. Christian i Pathian cu a tlaumi kawltu Pathian a si. Eden dum ah a ra, a tlaumi a kawl. Cun Fapa Jesuh Khrih zong nih Luka dal hlei kua caang hra mi fapa hi a tlaumi kawl i kham dingah a ra ti ṭhan. Pa Pathian zong a tlaumi kawl ah a ra, Fapa Jesuh Khrih zong a tlaumi kawl ah a ra. Thiang Thlarau Pathian zong Pentecost ni ah a tlaumi thlarau kawl ah a ra i Pentecost ni ah thlarau ṭhawnnak in a tlaumi thlarau mi thong thum tlaih kha a hram taktak cu a tlaumi kawl awk ah a rami Thiang Thlarau ṭhawnnak le huham thawng a si. Cucaah kan Christian Pathian, Pathian pakhat ah mi pathum kan timi hi an pathum tein a tlaumi kawl ah a rami Pathian si. Cucu hramthawknak dal thum caang riat ui. Tu zan ah kan relmi ah khan in caang 20 tiang hi kan zoh tikah kan hmuh ṭhan ti si hramthawknak dantat hramthawk Pathian nih mi pathum dan a tat hna. Pakhatnak ah hlengtu rul dan a tat, chiat a ser bak. Dan tat sawsawh si loin Pathian bak nih chiat a ser. Saram vialte lak a hlei khun in chiat ser na si lai ti bak si. A pahnihnak ah Pathian nih rul nih a hlenmi minu Evi kha dan a tat bak i Na nau pawinak na nganfahnak cu ka karhter lai. Na hrin tikah nganfak ngai na hrin lai. Cu bu in na va na duh ṭhiamṭhiam lai. Pathian nih a nawlbia a buar hmasami a tat ning tak. Vawlei cung upadi in kan chim a si ahcun a ngaingai ti si ahcun Pathian nih Evi cu thlakua thong a thlak. Zeicah? Nu nih thlakua nau an pawi. A thlarana kan hrin. Na nau pawinak in a harnak kha ka karhter lai i buin na va na duh ṭhiamṭhiam lai. Na va cu na cungah bawi si lai te. Cucaah Ei lo ding thei ei hmasatmi nu dantatnak hi ruat hmanh u. A din ngaingai. A van tat ṭhanmi cu ahodah a si ti si. a nupi nawl a ngaih ruangah a nupi ka phat in kan chim a sian lo ruangah a nupi he zungzal i ṭhen ding a sian lo ruangah nawlbia kha fimhring tein hlen ruangah si bak lo tein lungfim tein ei lo ding thei kha Pathian nih dan a van tat ciammam i a fah ning a fah ning cu a donghnak bik a dan tat vawlei in lakmi na si vawlei na kir ṭhan lai a sullam cu na thi bak lai ti si sual man taksa thihnak kawl holh kan i hlan a si cun telan bak a pek cu ruangah dah kaw Bible nih Adam ruangah timi a rak chuahnak si cu a ngaingai ti cun thei ei hmasa mi cu Evi a si zei ruangah Evi ruang an ti lo Bible nih ngai ti cun Evi cu hlen hlen ruang a hmuh kawl holh kan a hmuh a din tuk Ada Bible nih Adam ah a hmuh Pathian nih ani cu hlen a si ve lo lungfim tein Pathian nawl kha a buar a buar chan tu cu zei ruangah a nupi Pathian nih a pekmi cu siang ve lo a nu nih a nu nih a rak ei cang caah a ei hnu Adam kha pekmi si a ei hlan ah pe selaw nih khan ei cu chim loin a kut ah sau hmanh kha thei kha aa ken hrim lai lo a hrimh hrim lai aa laklawh taktakmi zeidah a si an nu nih ei hnu a kut ah thei a um Hi thei hi ka ei ahcun ka Pathian he kan i ṭhen lai. Zeicah Pathian nih na thi lai ka ti. A philh hrimhrim lo. An Adam caah a har taktakmi cu zei? Ei loin a hlonh a si ahcun an nu nih a rak ei cang caah an nu cu ei cang a thi cang. Anih ei rih lo. A ei lo a si, peng a si ahcun mithi le minung umṭi khawh a si lo an i ṭhen lai an nu hi zungzal aa ṭhen ding si cu ruangah cun ruat hmanh u dal hnih cang 20 le cang li khan an ruat bal maw hi ruangah hin pa nih a nu le a pa a kal tak lai i a nupi he fonh lai ti si kha kha Adam kong bak a chimmi si Ahodah a nu le pa kaltak in a nupi a va pehtu cu si? Adam bak kha si. A ngaingai te Adam nih vawlei phung in hringtu nu le pa ngei lo. Anih bak kha si. Cu a Pathian bak cu Adam nih kaltak bak in a nu khi hnoi. Pathian nih a hi Evi a si loin Adam a si. Zei ruangah na thei maw? Ka nawl ṭhan lai mu. Bible fian lo hi a poi tuk. Fiang tein a sining hngalh hi a biapi. Pathian nih Evi dan a tat cu na nau pawinak nganfahnak ka karter lai. Zei ruangah dah vawlei cung phung in thlakua thong thlak ka ti? Nu nih thlakua nau an pawi har em em in a thlaraunak ah thi i ngam i fak in cucu Pathian dantatnak a si. Thlakua lawng pei thong a thlak ko lai pawi chung. Asinain Adam cu zei? Thlakua chim hlah. Kum hnih khat lawng si lo. Zeidah a si? Vawlei in lakmi si vawlei ah na kir na thi lai. Teran bak a pek cang. A nawn chung vialte thongthlak si ko. Thong ah tin na thi beh lai tinak si. Kha Pathian bia kan zoh tikah hin fianter a herh. Sie ka tlin ruang a si hrimhrim lo. A herh ruangah si lai. Pathian bia fianter hi kei ka rian si. Sermon zong ka chim bal lo hi. Sermon ka chim lonak hi kum 20 reng lo si. Pathian bia hi ka chim ko. Phung ka chim lio zongah Ka chim duhmi cu ti biafang zong zeitik hmanh ka hmang bal lo. Laimi hi ka khuaruah an har tukmi cu. Phungchimtu vialte nih chim ka duhmi cu an ti dih. Kan Khrihfabu ah voikhat cu civui ah cawnpiaknak caan an ka pek i ka chim i zeitik hmanh ah pulpit nan kai tikah chim ka duhmi cu ti hlah u. Pulpit hi chim na duhmi chimnak hmun a si lo. Cun Khrihfabu nih phungchim an in fial ahhin chim na duhmi chim an in fial lo. An in fialmi cu Pathian biachim a si. Cucaah zeitik hmanh a chim ka duhmi nan ti lai lo ka ti i kan cawng i a dong zan ah kan GS pa caan an van pek i kan cawnmi cu theih ko i ka duh a van ti a van ka zoh i kan cawnmi kha van theih a laklawh ngai ngai sa bia hi aw i zong zonh timi um cu Laimi vialte nih i phungchim ka ngaih i an chim zungzal cu phungchimtu lawng a si lo chairman vialte zong nih chim ka duhmi cu an ti cang khuaruahhar taktak an si pulpit hi chim kan duhmi chimnak caan ah kan hman chimnak hmun ah kan hman Bible nih chim a duhmi cu kan ti lo Pathian nih chim a duhmi cu kan ti ti lo cucaah cun tuzan caan ah hin Ka tlin lo zong kei cu Pathian nih a bia chim ding na ka fial. Ka chim duhmi ka chim bal lo. Pathian bia chim hi ka rian si. Cun Pathian bia fianter hi ka rian a si. Curuang ka tlin lo bu tein a herh ruangah study Bible zong ka, ka, ka tuahnak si. Tuzan i ka relmi le ka tu i ka chim liomi zong hi study Bible ah ṭha tein thla ka cam i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kei zong ka rak tuah ve. Si tukum chungah kan hmuh lai ka zumh. Thla zong cam cio sih. Le tuzan ah hin kha Genesis tiah kan rak theihmi cu hramthawknak ti a si i ka van nol lai. Dal khat ah van le vawlei hramthawknak, dal hnih ah minung hramthawknak, dal thum ah thawknak le le dantat hramthawknak le atu i kan tlangtar he aa pehtlai in misual khamhnak a hram ai thawknak taktak cu hramthawknak dal thum ah hin si. Khrih vailamtahnak timi cu zei? Misual nih sual thihnak zungzal i a mit lomi hell mei i thlarau thihnak kan ton laimi chung i khamhnak cu si. Cu khamhnak cu Khrih vailam lawng ah um. Hmun dang ah um lo, ka dang ah um lo. Khrih vailam lawng lawng ah Pathian nih a ser. Cu khamhnak hram thoknak taktak cu nak dal thum caang 15 tuzan i ka relmi te hi ṭha tein ngai law ka van rel ṭhan lai mu. Minu he nan karlak ah ralnak ka chiah lai i na tefa le a tefa zong ral an si lai. Nang nih ai i u kha an khuai lai. Pathian nih hlengtu rul dan a tat lio i a rak chimmi bia hi khuaruahhar ngai si. A um tuning cu na hlenmi minu he nan karlak ah ralnak a um lai. Cu lawng si lo. Na hlenmi minu i a tefa le nangmah tefa karlak zong ah ralnak a um lai i Ralnak pahnih si. A pathumnak ahcun cu ralnak nih cun zeidah a chuahpi lai timi kha Pathian nih a van fiantermi cu nang nih a kedil na cuk lai i anih nih na lu an khuai lai. Anih nih a timi cu nu tefa bak kha si. Tuzan ah hi nu tefa a timi hi mu nu nih fa an hrin sawsawhmi khi a si hrim hrim lo ti na theih a herh taktakmi si. Na tefa le a tefa zong ral an si lai timi rul tefa nu tefa timi hi zeidah a si? A ngaingai tiah cun rul tefa timi hi rul nih a hrinmi cu rul taktak khi si dawh an si. Asinain Baibal cathar hmun thum ah chikkhat te atu kan van zoh colh lai i hi Baibal ka rel dingmi ṭha tein A dihlak in Matthai cauk lawng te a si. Rul tefa zeidah a si timi Baibal lila ah kan hmuhmi cu Johan dal thum cang sarihnak ka rel lai. Asinain Farasi le Sadusi tampi baptisma ing ding i an rat kha a hmuh tikah rul tefa hna a ra laimi thinhunnak kha zamtak dingin aho nih dah ralrin an pek hna? Baptisma petu Johan nih a sinah baptisma ing dingin a rami Farasi le Sadusi mi hna a rak hmuh le cangka an kong a chimmi cu rul tefa hna kha hramthawknak dal thum cang hlei nga ah Pathian nih rul sinah na tefa le tefa an i do lai a timi rul tefa timi cu rul taktak kha a si ti lo. Zohhmanh, Baibal ah fel le fiang tein tipil petu Johan nih a rak chim. A sinah baptisma ing ding i a rami hna rul tefa hna a rak ti ai. Kha rul tefa cu minung a si. A voi hnihnak kan rel lai. Matthai dal 12 cang 32nak. Sorry, 34nak. Rul tefa hna misual nan si buin zeitindah biaṭha nan chim khawh lai? Zeitintiah lungthin i a liammi kha kaa nih a chim tawn. Hi a voi hnihnak rul tefa timi biafang a hmangtu hi Jesuh a si. Mu Jesuh chimmi bak si. Jesuh nih amah chan lio i Judah biaknak hruaitu hna cu zeitindah a ti? Rul tefa hna misual nan si buin a ṭhalo nan si buin zeitindah miṭha nan chim khawh lai? Zei ruangah dah Jesuh nih rul tefa hna a rak ti hnga? A voi thumnak le a donghnak ka van rel lai i Pathai dal 20 le dal thum cang 33nak ṭha tein rak ngai mu. Rul hna, rul tefa hna, hell sualphawtnak cu zeitindah nan hrial khawh lai? Judah biaknak hruaitu Jesuh nih biatak te i a sik hnanak cu Matthai dal 20 le dal thum hi si. Cuka Jesuh nih rul tefa hna ti ṭhan hoi hna. Kha voi hnih bak mu. A voi khatnak cu tipil petu Johan. A voi hnihnak le a voi thumnak cu Jesuh chimmi si. Ka philh khawh lomi thil pakhat te ka van chim ta lai i kan hnunglei kum 20 hrawng ah khan kan Lairam ah hin liberal cawnpiaknak a fak taktak in a ra. Kha lio kha Bible sianginn in ka rak chuah ka te le ve si. Kei zong liberal kong zong ka cawn. A rak thoktu a min le a kum le a umtuning vialte zong ka rel. Aw, hi Satan rianṭuannak si mu. Kan ram hi Satan nih fak bel hlen ka ti. Ka rak chuak. Bible sianginn ka chuah le cangka zeitik hmanh ah caan a ka pe bal lomi Thlantlang Baptist Church zong nih phungchim an ka sawm. Zeicah degree hi uar tuk hna kaw. Bible sianginn ka kai hlan cu rual lok cu Lai catang li lawng a si ti an ti. Zei caan pek ne mam cu sinain biakinn pi caan an ka pek. Cu lawng si loin HBA sorry TABC nubu civui ah cawnpiaktu ah keimah le sayapa hrang an ka sawm. Hripi khua ah. Pastor tlunnak ah kei zong an ka tlunter ve i speaker an ka sawm caah pum kal lai ah kan van i tim cuahmah kan dir kan chuah lai te hin pastor pakhat nih sarual kei cu aw Sual hrampi ka zumh lonak cu Jesuh nih a rak cawnpiak lo caah a si a ka ti. Kei nih kai thawh ve i Pastor pa, kei cu aw sual hrampi ka zumhnak cu Jesuh nih a cawnpiak caah a si ka ti ve. Biadang kan chim manh ti lo. Pumh kal a zai kan kal colh. Cu pa he atu tiang kan i tong ti lo. Sual hrampi zumh lo timi hna hi liberal cawnpiaknak lakah ṭih a nung taktak mi a si. Kan Lairam ah sual hrampi a zum lomi hna an um. Atu tiang zong an um. An kaa tu cun an chim ngam ti lai lo. An thinlung ah cun um lai zeica Bible sianginn an cawnmi si. Kei zong ka cawn ve. Cu pastor pa nih sual hrampi ka zumh lonak cu Jesuh nih a cawnpiak lo ti. Kei nih sual hrampi ka zumhnak cu maw Jesuh nih a cawnpiak caah a si ka ti ve ai. Asile kan i tong ti lo. I tong ṭhan si lo kha pastor pa kha zeiruang na Jesuh na cawnpiak lo na ti? Ziah cawnpiak lai lo. Matthai dal sarih sorry Matthai dal 12 cang 34 le Matthai dal 23 cang 33 ah pei Jesuh bak nih amah chan lio i Judah biaknak hruaitu hna kha rul tefa hna ti kha. Zeiruang dah Jesuh nih minung hi rul tefa ti? A tinak a chan cu Eden dum ah Pathian he le minung an i ṭhennak ah a hrampi cu hmuh khawhmi rul kha Satan nih a hman caah a si. Cucaah rul tefa hna timi a sullam taktak cu nannih cu Satan tefa, Satan nih a hmanmi rul nih a hlenmi tefa kha nan si. Johan dal riat cang 44 ah kan hmuhmi cu Jesuh nih nannih cu nan pa khuachia fa nan si a ti. Kha hna kha aw lawki mi a ti a tinak an si lo. Thing le lung bia mi an si lo. Ahodah an si? An si. Asinain Jesuh nih nannih nan pa khuachia fa nan si ti. Ruat hmanh u. Jesuh nih sual hrampi a chim bak. Minung cu rul tefa a si tiah a chim bak. Ṭha tein tuzan ah bia na ngaih si ahcun Pathian bia hi na theih lai. Rualuk chimmi na rak ti le poi lo. Si ka chimmi si ka chimmi tu cu ka bia pakhat hmanh ai tel lo. Chim ka duhmi ka chim hrimhrim lo hi mu. Tunai te ka chim kha Laimi nih cun chim ka duhmi cu an ti lengmang hi mu. Kei cu voi khat man a ram ka thawk nak a dong tiang a chim ka duhmi cu ka ti bal lo. Bible nih chim a duhmi cu Pathian nih chim a timhmi cu ti lawnglawng cu ka rian si. Tuzan ah Bible a fel le fiang tein kan hmuhmi cu Eden dum ah Pathian nih hlengtu rul chiat a rak ser i dan a rak tat lio ah na tefa le na hlenmi nu tefa zong an i do lai timi kha na tefa timi rul tefa cu aho? Nangmah le keimah hi kan si. Minung hi a si. Jesuh nih sual hrampi kong a chim. Adam ruangah minung misual kan rak sinak hi Jesuh ka bak in a chuak. Kha cuka le kap cu za seh rul tefa cu minung a si. El khawh lo in Bible ah tette pathum kan hmuh. Asia nu tefa ho. Pathian nih na tefa le a tefa nih do lai a timi cu a a timi cu minu kha si. Nu tefa cu ho? Nihin ah nu nih an hrinmi fa kong hi a si lo. Zeidah cu kong cun a chim ti si ahcun vawlei cungah hin pa ai tel bak loin nu nih fa a rak pawi i a hrinmi Bible nih a cawnpiak. Mah khakha Mary nih a pawi i a hrinmi Jesuh Khrih kong bak kha a si. Na lunghring hlah mu, a si hrimhrim. Zeitin tiah Bible kan van zoh lai i Eden dum ah Pathian nih nu tefa tiah bia in a rak chim i cucu Pathian nih profet ah a thimmi Isaiah hmangin a van nolh ṭhanmi cu Isaiah dal sarih caang 14nak ka van rel lai i Christmas lai paoh ah rel a tong zungzalmi Baibal a si i ka van rel lai. Kha ṭha tein rak ngai hmanh. Cucaah Jehovah hrimhrim nih hmelchunhnak an pek hna lai. Zohhmanh u, ngaknu thiang nih fa a pawi lai. Fapa a hrin lai i a min ah Immanuel an sak lai. Ṭha tein na ngai ko lo maw? Ngaknu thiang nih fa a pawi lai i fapa a hrin lai. A min ah Immanuel. Aho? Jesuh bak kha si. Hi kong ah hin tlawmpal te Lai Bible kong zong chim ka duh i zan hmasa bik ah kan tlangtar Khrih vailam kong cu Lai Bible thiang ka rel lai ka ti. Zeicahtiah Lai Bible thiang hi a sullam in lehmi Bible a si i a fian deuhnak tampi um. Ka hngalh. Zeicah? Kei cu ka hrin ṭhan le cangka Mizo Bible ka rel. Kum 15 chung ka rel hnu ah Lai Bible a rak chuak. Lai Bible a chuah lo caah si cu. Mizo holh cun mah Mizo tluk in ka thiam. Cucaah Mizo Bible ka rel hnu ah Lai Bible hong chuak. Kai lawm taktak. A chuah le cangka ai lawm bikmi pakhat ka si lai. Ka rel. Asinain kum 15 chung Mizo Bible ka rak relmi Pathian Thiang Thlarau nih ka nunnak he a rak chiahmi le Lai Bible ka van rel ṭhan tikah ka launak a tam ning hi khuaruahhar taktak si. Ka launak a tam. Cu lakah pakhat te cu zeidah a si? Tuzan i Isaiah ka relmi hi Lai Bible ka rel khau. Ka chim cangmi ka nolh lai mu. Lai Bible cu a sullam in lehmi si caah a fian deuhnak tampi a um. Keimah hrimhrim nih ka duh. Sihmanhsehlaw kaa khat khat ahcun mu a fiang lo ti lawng si loin zeiti hlei hmanh i cohlan awkah a tlak bak lomi a um. Cucu tuzan i ka relmi Isaiah dal sarih caang 14 hi Lai Bible hi cu a zeiti lei hmanh in cohlan awk hmanh a tlak hrimhrim lo. Ka van rel hmanh lai nan theih ko lai. Ṭha tein rak ngai hmanh u. Ka rak rel hmasatmi keimah le mi kha New King James Version kha base kan hman i cuka cun ka van ka van chim ta lai mu. Ngai hmanh ngaknu thiang nih fa pawi lai. Fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel an sak lai. Kha atu ka rel cang lai mu Lai Bible thiang. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah a hram kha na van tlai lo sual lai ka van rel lai mu. Fa a pawi liomi nu pakhat a um a ti hi aw. A biafang hmanmi hna ṭhan in ruat. Nu nih fa an pawi sawsawhmi chimnak bak si. Cun Isaiah nih a chim lio ah hin a pawi lio bak in a chim hi mu. Nu pakhat nih fa a pawi te lai zong a ti hrimhrim lo hi. A pawi lio mi ti hi. Isaiah nih a chim a chimmi hi a chim lio caan cu BC 700 a si ti cu a thei lomi ahohmanh um lo. Cohlang lomi pakhat hmanh um fawn lo. Asile Mary fa si khawh lonak cu zei si ding ahcun a chim lio ah a rak pawi cang a si ahcun kum 700 pei fa pawi hau cu. Zeicah Mary nih cun BC 4 pei fa a hrin ko cu Jesuh. Cucaah hi lai a zeiti lei hmanh in cohlan khawh a si lomi Bible pakhat a si. A Lai Bible kha ka ti lo, a lehnak Mirang Bible zong a zeiti lei hmanh in cohlan awk a ṭha hrimhrim lomi mi thiang a van telh lo hmanh ah khan minu pakhat nih fa a pawi lai i hei ti seh law hmailei pawi lai hmailei a cang laimi thil tal khi biafang tal hmang seh a hmang bak lo. Cucaah cun hi Lai Baibal hi zeiti hlei hmanh in cohlan awk a ṭha lo ve. A tuah ka relmi Baibal ah khan ngai hmanh ngaknu thiang i fa pawi lai, fapa hrin lai, a min ah Emmanuel an sak lai. Mah kha bak kha hmailei ah a cang laimi thil a chim caah Isaiah nih BC 700 a rak chimmi kha BC 4 ahcun a taktak in a hung cang. Cucu Matthai dal khat caang 18 in 21 kan van rel ah kan hmuh ai. Zohhmanh, ngaknu thiang nih cun fa van pawi taktak. Mary nih. Hika ah hin Isaiah kha a zeiti lei hmanh i cohlan awk a tlak lomi Baibal a si lio ah kan Lai Baibal thiang hi khaka zawn mah thai kha a ṭha taktak ve. Cahlun lei kam ah cohlan awk a tlak lo nain Biakam Thar ka van rel ta lai mu. Lai Bible thiang ka rel lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i um a ham i asinain an i um hlan ah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lio lengmang ah lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Zohhmanh. Mary nih minung fa pawi hrimhrim lo. Thiang Thlarau thawng a si. Cucaah Isaiah nih ngaknu thiang nih fa pawi lai a timi kha BC 700 a rak chimmi kha BC 4 ah a taktak in a rak phan i ngaknu thiang pa tel loin Mary nih fa a pawi i cuticun a rak hrin. Cucu hramthawknak dal thum cang 15 ah na tefa le a tefa zong ral an si lai a timi a tak hi a tlinnak cu si. Cucaah cun Khrih vailamtahnak kan tlangtar philh hlah mu. Khrih vailamtahnak hi zan ah kan hei bantukin le Bible ah fel ding an hmuh bantukin vawlei ser hlan ah Pathian nih a ruahmi si. Kha. Cu a ruahmi cu a taktak in a rak cannak hi khuazei ah dah a si. Minung zong nih khua kan ruat. Kan khuaruahmi cu kan minung hawi sinah kan chim. Kan chim lo ahcun zeidah ka ruah ti zong kha a hngal lo, kan nu zong nih a hngal lai lo. Ka khuaruahmi ka chim hnu lawnglawng aw kan pa nih ka hawi nih hitin dawh khua ruah hi ti kan theih. Kan ruahmi cu chim phung si. Pathian zong nih vawlei ser hlan ah Khrih vailam ah misual nangmah le keimah khan dingah khua a rak ruahmi cu minung nih a theih khawh nakhnga ding caah bia in a chim. A hmaisa bik ah khuazei dah chim kan ti si ahcun Adam sual i a tluk ni bak ah Pathian he an rak i ṭhen ni bak ah khan Pathian nih vawlei ser hlan ah a ruahmi cu a chim colh. Cu a chimmi cu tuzan i kan ngaihmi cu si. Nangmah le minu nan i ral lai i na tefa le a tefa zong an i ral lai. Rul tefa cu minung, nu tefa cu Jesuh. An i ral lai ti an i ral taktak. Ruat hmanh na khuaruahhar ko lai. Bible cu Pathian bia cu aw khuaruahhar lawng te an si. Nu tefa Jesuh a chuah ah khan a chuah zan bak ah bawhte simi nau chuak kan i zeihmanh a thei lo lio ah raltu a nei colh. Herod nih a vainam ai chuah i a ralkap vialte hmangin nu tefa cu rul tefa nih an ral colh lai. Pathian nih Eden dum ah rak a bia nih rak chimmi kha a taktak in a phan. Zum lo awk a tla a si hrimhrim lo. Na tefa le a tefa an i ral lai ti bantukin nu tefa Mary nih a hrinmi Jesuh a chuah zan bak ah rul tefa nih a do colh i a vainam a chuah. Kha nu tefa le rul tefa cu an i do bak. Jesuh kum thum le cheu chung Palestine ram tung le vang a ṭol i mu rian a ṭuan ah khan a ralchanhtu cem le a dohtu cem cu rul tefa hna biaknak hruaitu an si. Maw ṭha ten ruat hmanh. Khakha zei ruangah Pathian bia a tlinnak caah vawlei ser hlan ah Pathian nih a rak ruah cangmi Eden dum ah Adam sual i a tluk ni ah bia na chimmi a taktak i a tlingmi cu si. Kha lawng hi Bible nih chim lo kha mu. Zeidah chim? Cu pi lai. Rul fa nih nufa cu a kedil kha a khuai lai. A kedil bak a cuk lai ti si ai. Cucaah cu bia cu zei? Rul fa a simi minung nih nufa a simi Jesuh cu kum thum le a cheu a zoh lengmang, a ralchan lengmang, a donghnak ah a tlaih i Vailamtahnak thing cungah a kut le a ke bak zaangfahnak le zawnruahnak um bak loin a khenh chih kha. Khakha rul fa nih nu, nufa a kedil a khuai a timi cu si. Asinain zohhmanh rul fa lawng nih nufa kha kedil a khuai lai ti Bible bia Pathian bia dong lo. A donghnak taktak cu Bible nih zeitin dah a chim? Anih nih na lu an khuai lai ti bak si ko. Cu sullam cu zei? Jesuh cu vailam an tah i kan tei cang an ti. Kawl holh kan i hlan chan Jerusalem ah ong puai an khan i kan miphun le kan kan biaknak a ralchantu le a hrawh ai timtu pa kan tei cang vailam ah kan ta cang i atu cu kan thah cang an ti. Ong puai an khai an i lawm tu kan tei cang an ti. Aman mi si ral do caw i tei phung si ko. Nu tefa le rul tefa ni do lai timi zong hi aw donak paohpaoh cu teitu um hau ko. Si a hram thok ahcun rul tefa nih nu tefa kan tei bak. Kan tei kan tei ti Jerusalem ah ong puan khan asinain zoh hmanh ti thil dah phan. Tlai khawh loin Pathian sermi caan cu a kal lengmang i nithum ni zingka ah cun rul tefa minung nih an teimi nu tefa Jesuh cu thlan bakin a tho ve. Zoh tuah, nu tefa Jesuh nih ka tei cang. Rul a ṭhawnnak bik, a sivai a umnak bik, a ho umnak a lu bak cu cu a sullam cu a sullam in kan chim si ahcun rul a mangtu cu Satan a si. Satan ṭhawnnak, sual ṭhawnnak vialte cu Nufa a simi Jesuh nih thlan chung bak ah a phumi. Ani cu thlan in a tho ṭhan i zungzal caan teinak hmuh ai. Biangaitu pa le nu hna, tuzaan in ṭha tein ruat tuah. Khrih vailam timi hi zeiset dah rak si? Zeiruangah dah a tlau lio lengmang mi hna caah pakpalawng bia asiloah hru bia a si lio ah kham lio lengmang mi hna caah Pathian ṭhawnnak hmual a sinak cu zei? Zohhmanh vailamtahnak ah nufa a simi Jesuh nih rulfa a simi cu a lu pakhat a khui cikcek i sual le a ṭhawnnak vialte cu a hrawh i sual man thihnak cu amah nih a tuar i thihnak cu thlan ah a luhpi i anih cu thlan in a tho ṭhan i thlan ah cu sual man thihnak cu a phum i Sual ṭhawnnak cu a tei. Cu thawngṭha cu aw tuzan ah hin na nunnak ah Thiang Thlarau nih fianter seh law mu. Vailamtah Pathian ṭhawnnak hi na nunnak ah a tak in a lang hrimhrim lai. Cucaah Pathian bia tlolh lo. Hebrew dal li cang 12nak kan rel i Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kam nih har vainam nakin a har deuh. Nunnak le thlarau, ruh le thlek tiangin hlang lakin a cheu khawh ti. Thil te khawhnak a neimi cu Pathian bia a si. Kan biachim thiamnak menmen hi a si lo. Kan sermon a si lo. Pathian bia a si. Kan ruh chung i kan thlek tiang hmanh hlang lak i cheu ko cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia lakah cun Pathian bia vialte ai futnak a surlu bak cu Khrih vailam hi si. Zeicah cuka ahcun nufa a simi Jesuh nih rulfa a simi zungzal ca a tei. Vailamtahnak cu teinak a si. Cu teinak cu a tak in zei ruangah dah kan nun ah Laimi hi a langh lo? Nihin ah bank ah ka kal. Ka hawile ka hmel ka theih hngalhmi hna aw kan i tong. Tu lio thimnak hi zeitin dah nang na ruah ve? Zei nih dah te lai nan ti tiah. Eh cu bia cu nan ka hal maw? Samzai ngaw hmanh voikhat te hmanh ka khuaruahnak ah ai tel bal lo ka ti. A ruah hrimhrim ka ruat duh lo. Zia an ti. Hakha Post zong cu ni chiar te an rak ka pek ko zing chiar te. Thimnak kong tlang an tar a si ahcun voi kha man ka rel rih lo. Ka ti hna. Ziah cu ti rum lo cun ti. Ruahchannak a um lo. Zei party hmanh ah ruahchannak a um lo ti nan hngal maw ka ti. Lai party nan timi zong hi ah tu nihin ah beng ah ka hawi le sin ka chimmi ka bia fak tuk rua ka ti. Kawl nakin Lai an zir deuh. Kawl zir hi an kan chawnh i aw. Anmah nak an fak deuh. Tu lio coronavirus hi aw a ngei an chawnh tikah a ngeitu nak an chawnhmi an fak deuh lengmang. Kawl nih an zir an kan chawnh i Laimi. Anmah nak kan zir deuh. Zei ruang ah zeitin Laimi kan zir? A chan cu aw Khrih vailamtahnak Pathian ṭhawnnak nih Lai nun hi a thleng lo. Biaknak in kan kal. Lairam cu biaknak sawsawh bata zi sawsawh nan kal i cucaah pei zarhpi zing ah phung an chim zongah chim ka duhmi cu an ti i an chim duhmi bia ṭha ṭha an chim i Pathian bia an chim ti lo. Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak taktak hi an phuang ti lo. Cu nih kan nun a thleng bak lo. Cu lang ruahchan lo, i ruahchan lo. Zei party zei party ti lo. Zeihmanh ruahchannak um lo. Ka ti. Tuzan a dawtmi u le nau hna. Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak mual hi aw. Tuzan ah a takin na nunnak ah na nun chung ah khan a chung muril ah khan Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak hi a tak na lang maw? Na tep maw? Asia tuzan ah nang te tiah bia ngai tu nih nan ka hal cian te pe tette ka khan kha. Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak nih ka nunnak hi thleng hlah seh law. Tuzan tiang hi thawngṭha chim khotu dirhmun zong ka dir lai lo. Cucaah Lairam ah hin zeidah kan herh bik? Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak mual nu hrin a simi Jesuh nih rul hrin a simi ṭhawnnak vialte sualnak le a thil ti khawhnak tein thlan in a tho ṭhan i zungzal ca teinak a comi hi na teinak ziah na hman lo. Nangmah ca dah kaw a tei Jesuh nih. Amah ca sawsawh a teimi si lo. Tuzan ah biangaitu nangmah le keimah caah a teimi a si. Aw Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak a langmi hi Zeiruang dah hawi dawt tu tiangin na nunnak ah a tak in a langh lo? Biaknak sawsawh in a si lo dah kaw. Kum zakhat reng lo Laimi biaknak in a kal nain ka chim cia mi ka nolh lai maw? Nihin ah ruahchannak a um lomi miphun ah zeiruang dah kan chan? Ṭha tein na ruat bal maw? Khrih vailam i Pathian ṭhawnnak hmual nu hin a simi nih Jesuh nih sual le a ṭhawnnak vialte a rak teinak cu Khrih vailam ah a si. Vailamtahnak ah a si. Cucu Pathian nih vawlei a ser hlan ah a rak ruah i Adam sual i a tluk ni pakah bia in a phuan i cu bia i a phuanmi cu Pathian nih Isaiah hmangin BC 700 ah a phuan ṭhan i cu a phuanmi bia cu BC 4 ah a taktak in a hung cang i Ngaknu thiang nih fa a pawi. A hrinmi Jesuh Khrih nih hlengtu rul le rul a hmangtu Satan ṭhawnnak, sual ṭhawnnak vialte cu tei in thlan in a tho ṭhan i cu teinak hmual cu tuzan ah dawtmi nang na nunnak ah na chungkhar nunnak ah teh a takin a lang ve cang maw? Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.